Stefan Gíslason, umhverfi stjórnunarfræðingur hjá Envair og Næs, flyttur okkur nú er endi sitt tækifærin í ringráðsarhagkerfinu. Hvað segja Norðurlund? Komið í sæl. Gaman að sjá okkur öll og ég sjá okkur endar ekki. Hlutverk mitt hittinn dag er að fjalla um tækifærin í ringráðsarhagkerfinu undir yfirskiptinu Hvað segja Norðurlund? Það sem ég ætla að tala um er aðalega trend. Í fyrsta lagi að segja okkur aðeins frá stefnumótun um ringráðsarhagkerfi Í öðru legi að segja frá norðana verkefni sem hefur yfirskriftin að Nordic Circular Economy Potential, uh, verkefni við um norðana ráþörna nefndarinnar, sem um Ísland tekur þátt í. Og í þriðja legi að tala um hennstu tækifærin í ringráðsrahafkerfinu eins og þau byrtast í þessu verkefni annars vegar á Íslandi og hins vegar á Norðalöndunum. Og við byrjum að segja frá stefnumótunum um ringráðsrahafkerfi og vettvangiðiðiðiðiðiðiðiðiðiðiðiðiðiðiðiðiðiðiðiðiði Uh, þessi áallun er eina grunnsdóð um svo kallast grænsplans európaðsambansins sem meðlans verið vantan að lagt í grundvallar við endurreysnina eftir COVID og það kannski minnir mann á það að þarna eins og annarstaðar gildir svo megin regla að ef maður veit ekki hvert maður ætlar þá er hægt á um að lenda eitthvað annarstaðar. Með öðrum orðum það er mikil vekt og ég ger rað fyrir európaðsambandi sem er það sérstaklega í huga. Það er mikil vekt þegar verðir að þeir styrkir síðu samræmdir og hluta af einhverju hildarstefnu en ekki bara byggðir á ákvörðunum sem eru teknar í tómarúmi hver fyrir sig. E, áherslan er náttúrulega eins og í öllum svona áherslunum að draga úr þrýstingar náttúröðlundir, draga úr myndin úrgangs, draga úr losnum gróðarslóftegunda og þessi áherslun nær til allra þáttægi í lífsferðli vöru. E, aðeins meira um áherslunar í efruhósku áherslunni að það er mikil áhersla á rafbúnað, ymsutægi og samskiptartækni, e, mannverkjargerð, e, matvæljós og framvegis, e, tilgangurinn sem fyrst segi náttúrulega að dragur álægi á náttúröðulindir og dragur myndin úrgangs og allt það, og dragur loðsum gróðarslótið á um þetta, líka valdefla neytendur og þá sem að sjá mófnbyr um innkaup. E, þessir aðlar hafa mikið um það að segja hvaða, hvaða vörur seljast og hvaða vörur seljast ekki, eða vörur og þjónusta. Þannig að það skiptir máli að, að íta undir að vera, kraft þeirra og svo okkur svo framvegis og auðvitað vil Európa líka vera leiðandi á heimsvísu í þróun ringrásaðgerfisins, alveg eins og norðalöndir endar vilja vera leiðandi á heimsvísu. E, Áallunnau Európa Sambassins inni heldur 35 tíma setjar aðgerir og það er þarna glæri henni tengill beint á áallunna. Aðeins og um norrannaverkefnið, þetta er sennast verkefni á vegum Ringrausa Hakkerfis hóps norrannar ráþöranemdarinnar sem er fastur vinnhópur undir umhverjusráþöranemdinni. Ráðhera, e, þessu verkefni styrt af ráþjáðstofunni Gæja í Finnlandi en henni til aðstofar eru fjóra ræðarar stofur einu hverju landi og þar á meðal Envair og Næs á Íslandi. Verkið skiptist við þjá verkluta og þeim fyrsta er um það bíl lokið verkefnið. Um, Fyrstu verklutum gekk út á að greina stöðuna í hverju landum sig og helstu tækifærin sem væri hægt að virka og síðan í síðari verklutum þá voru horta á að það meira norrænt e, greint tækifæri svona norrannavísu og síðan líkur verkefninu með því að, að það væri að gera tillögur til stjórnmálda á norrlöndunum um aðgerið sem að skynnsanlegt veri fyrir þau að grýpa til til þess að flýta þróunin í áttar ringræsa hakker og svæðinu öllu. Ef e, við höfum aðe stöður ringráðsraðhakkerfi sem sé einstaklega löndum þá hafa öll norðurlöndi nema Ísland eh, samþykkt eða eru um það bíl að samþykja stefnu um ringráðsraðhakkerfi. Þetta hefur gengið mjög srætt Finnar voru fyrstir inn, inn á þessa vegferð 2016 eh, og Danmörg, Finnland og Svíð hefur öll búin að samþykja stefnur og búinn að leggja fram aðgerra áhaldanir eh, Noregur með mentanlega samþykja stefni í sumar en Íslandi er komið stittra. Eh, helstu tækifærin á Íslandi eins og þau byrtast í þessu verkefni, það voru sagt, greindar nokkra atunukreinar eða nokkur svið, þar sem að tali var að mest tækifærin lægjur hérlendis. Eh, ég ætla að nefna hérna sexvið þegar voru upparlegaða fleiri, en eitthvað að þeim var settið hlýðar í þessari samölu umfjöldun. En í fyrsta lægi þá er að lífhagkerfið eh, sem að næri yfir fiskveidar, fiskvinnsluðum, og bara matvælvinnslu almennt, fiskældi og landbúnað sem er alltaf gríðalega stóra rætunikræðan á Íslandi og skipta miklu máli. Það hefur verið mikil áhersla á löstnir í andar ringrafsakkerfisins á Íslandi, til dæmis með betir nýtingu hlýðaraförða. Þannig að er til vil geta þá hinn löndin lært eitthvað af okkur í þessu en við getum líka að lærta þeim og gert betur. Jöðurlegi mannverkjargerð sem er líka mjög stór á Íslandi, svona í hlutfallið landsframlíslu Uh, mannverkjargerð uh, skaffar næri helmíka á allum úrgangir sem fellur til á Íslandi samkvæmt tölum hagstónar og það eitt útaf fyrir sig segir að það eru stór tækifæri til úrbota að nýta þá betur þessar ströyma sem núna fara til spillis og lenda miklu leiti jörðin. Í þriðalagi orkufrekur yðinöður sem gríðalega stór kræna á Íslandi með að við höðatölu uh, fimm stór fyrirtæki nota um það byrja 80% af allir í raforku sem framlýtir í landinu og frá þeim kemur um 40% af aðeins lór sem gróður svo loftegunda að landnóttku frátalini. Þannig að það eru stóru tækifæri vissar kannski tæknilegar hindranir en, en mikill áhugja á að, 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 að vinna að úrbúta verkefnum hins vegar er þetta ekki jafnstúrt af hinn Norrlöndunum hlutfarslega. E, í fjórðalegi geimsloflutningar sem er náttúrulega mjög mikilvæg að greina á Íslandi bæði að við skoðum veldu í greininni og eins bara þá staðr Uh, flutningastandar fyrir stórum hluta af gróðurs eh, losum gróðursáloftegöndi í landinu og þar eru augurlega að tækja færðið úrbota og reyndar mikil áhersla eins og á rafaðingi samgöngum og fleira sem gerir það verkum að þetta er svona mjög óvarlega að bögi á Íslandi. E, Fymta sviði sem var tilkreynt var úrgangur og endurvinsla. E, þetta eru nú eina sviði þar sem að Íslandi er formlega séð með einhverja stefnu í andan ringráðsakkerfisins og þá að við ste og síðan er verið að ganga frá stefnu um meðhaldun úrgangs sem er í sama anda. E og í sjötta og síðasta legi á þessum stuttalista er ofinbyr ínkaup og þar gildir náttúrulega saman á, á Íslandi og öðrum löndum, öðrum norulöndum að e þeir sem að sjáum ofinbyr ínkaup ráða mjög miklu um það hvaða var á þjónusta selst og þar með hvaða var á þjónusta framleitt. Eins og ég nefndi þá er þetta bara fyrst í hluti verkefnisins í öðrum og þrýja hluta verður vunnið áfram með e, þau tækifæri sem að voru sérstaklega greind í þessum fyrsta verkluta og þá er fyrstframst hortil þess sem að Norrlundin egar sæmiðilegt. Það er þá tækifæri sem að tengjast lengt um líftíma og endurnótkun. Það eru tækifæri til að draga úr auðlindanótkun og draga úr losengróðslóftinganda. Það eru félagsakfæli tækifæri sem að leiða til auk Uh, og það eru tækifæri sem eru einhverju leiti samileg, það sem eru samlegar áhrif, það sem löndi geta lært hvert af öðru uh, og svo er það uh, svið þar uh, sem aðgeri geta skila hvað mestum árangrið fyrir minnst, minnsta peninga, það sem, svona, það sem skilvirknið mest. Og þegar verður að velja svið til samílar og umfjöldunar uh, í fimm löndum, þá segir það sig sjálft að, að einhver er áreistur að verða, það verða einhver fórnarskipti eða treytófsinn sem það kalla á önsku. Meðlanast þannig að það sem er, eð, þykir áliðlegt eða geta skilja miklu margum greið fyrir Norrlöndin í heild, það er ekki endilega aldriði sem er óvalega á dagskrá í einstakun löndum og öfugt það sem er óvalega á dagskrá í einstakun löndum er kannski ekki íkja mikilvægt f Nú og síðan til að nefna annað að þá er svona ein hindrun eða eitt sem skiptir máli og, og getur þurft að svona styrta sér leið í að það er það að hagtölur er ekkit endilega að þannig sundurlegar eins og við, við myndum vilja hafa þær, þær eru auðvitað að byggja á heldbundirin atvinningreinar skiptingu en vinnan við hag, hag, ringrafsra hagkerfið því ekki við er mjög mikið þvert af atvinningreinar þannig að maður færi ekkit alltaf endilega þær hafðuptölu sem að myndi vilja geta unnið með. Það er ekki hægt að lesa, það er úr þessum ofnböru törnum. Og til að enda þetta þá er þetta þau fjögur svið sem að voru valin til frekar umfjöldunar, hluta til leggjur þetta saman við áherslu í Íslands, hluta til ekki. Það eru semst í fyrsta lægi lífhagkerfið, í öðru lægi eh, mannvíkjargerð og rekst og fastegna, í þreyja lægi framnæstla matvæla og drikjarvara sem hefur útaf fyrir sig geta fallið inn í lífhagkerfið og Síðan eru tvö svona gegnugangandi svið, annars vegar þessi stafræna þróun eða þess vegna snjallvæðing sem að stýðir við þróun á öllum þessum sviðum og hins vegar e, viðskipta líkon sem eru byggða á hugmyndaflæðið ringráðsrahafkerfisins hring, og slík, líkonu auðvitað stýðja líka við e, framþróun á þessum fjórunsviðum. E, þetta var síðasta glæran og takk fyrir mig.